Meghalaya a·dokni opposition-ni dilgipa aro batanggimin somoini skotong minister ong·gipa Dr. Mukul Sangma, June 5 tariko Williamnagar Civil Hospital-ona re·bae, sana bananiko on·enggipa doktorrang baksa agan golpogrikangaha. Ia tom·anio adita Congress dolni niksenggipa manderang aro MDC-rangba dongpaha. Tom·a matchotani ja·mano Hub News-ni sing·anina aganchakaniko dingtangmancha mesokatenga. Sir, da·al nang·ni Civil Hospital-ona re·bae nianio maiba neng·nikanirangko ba chu·onggijanirangko na·a nikahama? Da·o ia somoi bilongen an·ching sakantina ra·biani somoi ong·a. Maina ia pandemic-ni somoi ong·enga. Ia pandemic-ko an·chingni dakgrikanio iako saksanchi an·ching chena man·ja. Uni gimin ia dakgrikani bal bojako an·ching jinma sakantian chilna nanggiparang ong·a. Uni gimin government baksa, sorkario kam ka·giparang baksa, aro frontline warrior-rang baksa an·ching maikai ia pandemic-ko dakgrikon chegipa ong·na man·gen ingipao bang·bea agan rikanirangko dake, suggestion-rangko, agandapanirangko, on·anirangko dakbaenga. Mija first wave da·skario jensalo ong·a, unonin dakbaenga, da·oba dakengkua. Uni gisepon ia andake sabisi, iade an·chingni bilongen ta·rake batrorogipa virus-ni sabisi ong·a. Highly infectious ong·gipa virus ong·a. Aro virus-de pangnan mande saksaoni saksaona bitip sandia gita sandiruruimina, jensalo sananirangko on·a, ba mandeni an·tangtangni ua defense mechanism, immune system-o pangchake recovery ong·a. Unode virus-ba an·tangtang tangna for their own survival, bisongba mutate ka·a. Uni gimin pangnan there will be element of surprise. An·ching ia virus gital ong·ani gimin novel coronavirus ine agana, gitalgipa virus. Coronavirus ingipa apsan family-ni virus-de skangin donga. Indiba iara COVID-19-ara ia coronavirus family-ni gitalgipa virus ong·a. Uni gimin ia virus-ara maidake an·chingna sabisiko maidakgipa symptom-rangko on·a, ia gimikko uan chagrongroro, uiroro dakenga, mo. Uni giminsa doktorrangba gimikko nigrikemina, ia frontline worker-rangba gimikko nigrikemina, an·tangtangni treatment protocol, an·tangtangni manderangni sabisi man·giparangko namatna aro man·a dipat janggiko save ka·na kamrangko ka·enga, samrangko am·enga, vaccine-rangko am·enga, vaccine-ko man·aha. Indiba uni gisepon ia first wave-ni ja·mano second wave ong·a, da·skariba anga iako agana. Pangnan pandemic-de indaken ong·ronga. First wave, second wave, third wave, fourth wave dake ong·ronga. Skango an·ching bilsi 100 skang, 200 skang ua chengo ine agangenmo, pandemic ong·gipani itihas gimikko an·ching niode, ikon an·ching nikna man·a. This is how pandemics have behaved and left kind of trail of miseries and devastation. Uni gimin an·ching prepared ong·na nanga. Da·skari first wave ong·aha, da·o second wave. Da·o second wave ong·mitingo bang·a a·gilsakni dingtang dingtang biaprango bang·bea manderang neng·nikaniko man·aha, duk mikchirangko man·aha, mitamrang an·tangtangni ka·sagimin nokni apsan family-ni member-rangko gimataha. Saobade nokgimitrangan gimagiparangba donga, uandakgipa dukni golporangkoba an·ching uia. An·chingoba ian second wave sokbaaha. Daily case gitalni gimin report-rangko nion aro salanti ia sabisiko man·emina sigipani number-ko nion, the death count has always been a matter of concern. Maina sak 20 baterang, sak 21, 22, 25 dakerang salprako siajokona. Percentage-ko niode, uare 2.5 to 3 percent-rangon ong·a, which is on a higher side. Uni gimin, iara maini gimin dake dake sia rate-ara batenga. Proportionately 1 percent batangjokon on·titi iade ong·na krajajok ingipa gita ong·a. Uni gimin nambate uina joton ka·aniko dakaha. Sorkari baksa meeting ka·oba iarangko chanchigrimaniko dakaha. Indiba hospital-rangchi dingtangmancha indake ia re·e niani ja·mano nambate uina man·aha. Da·ode jensalo ia COVID patient-rangko hospital-ona rimbaa, saobade serious ong·rurua, gimikande ong·jane. Sak 100-prako bang·batan alam alam an·chingni saronga gita sordi gusu saemina namangpilaigen. Maina coronavirus family-ni gipin coronavirus-rangba indaken infect ka·a mo. Uan apsan family-ni ong·ani gimin, indaken dakandiba ia gitalgipa coronavirus COVID-19 jekon an·ching mingaha, 2019-o iko identify ka·ani gimin. Iara dingtangmancha symptom rokom rokom dongaro. Saobade okmangmang ha re·area. Okmangmang re·e, re·e, re·emna nikode ja·manode rangsan an·chirang tin·kai maiba dake heart attack-rang ong·e sia. Indake dakgipara. Ba symptom bilongen diverse manifestation of symptoms. Diverse manifestation of the presentation of the case. Uni giminsa manderang basakobade, ayong, iaba coronavirus ma, iaba coronavirus ma ine manderang on·titi jajanirang donga, indiba iarangko an·chingni frontline warriors-rang, doctor-rang nambate, ia coronavirus-ni symptom-de, COVID-19-ni symptom-de, indake indake dingtang dingtang diverse manifestation donga ine agananirangko dakangjokode, manderang nambate uigen, kal·batgen, aro clarity ong·batgen. Maina, ia iko namarenge ra·ani ong·ja. Ia virus an·chingni manderango saoba nape donga ong·ode ia bitip gital gital sandirurugen. Bitip gital gital sandimina an·chingni janggilo, an·chingni gittimo dongode, basako mutate ong·e aro severe ong·gipa symptom-rangko, severity of disease-rangko maiba katchukode, inode, da·o jereke an·ching nikenga inabate nambatgijagipa maibako neng·nikaniko an·ching chagronggen. Uni gimin man·a dipat, man·a dipat, an·ching gimikan ku·mongemina hospital-ona jerangkon on·titi sabisiko test ka·ani ja·mano, sabisi dongako ine suspect ka·ani ja·mano test ka·na nanggen. Test ka·ani ja·mano maibakai positive ong·a ong·ode, ini ja·mano government-ni gita dingtangmancha institutional quarantine center-rangko dakchina gita dapet dapet agananirangko dakaha. Community isolation center-rangkoba dakchina agananiko dakaha. Mittamo chu·onga gita dakaha, mittamo chu·onga gita dakja, aro manderangba bang·batan home isolation-ko namnikemina home isolation ka·e dongenga. Indiba gimikande home isolation ka·naba chu·onga gita biap dongja. Saksa man·ani ja·mano home isolation ka·o room-rang chu·ongjaode noko donggipa gimik man·gnok. Uni gimin man·a dipat ian dakgipa nokdangrangonikode home quarantine ka·gija, home isolation ka·gija, uamangko Corona Care Center, institutional ong·china ba community run ong·china, uan dakgiparango done nama namkujana. Namjokode ini ortode be·en ning·ao virus donggipako an·chingni ning·ao defense mechanism, immune system donggipachi an·ching bon·ataha ba so·otaha. Virus dongjajok. That means we have defeated our enemy in that particular host. Ua bitip ge·sakode pigalam apsanjok. Indiba uno maiba ka·e sa namningjaode, severe ong·a ong·ode, ia system donga, doctor-rangming aganrike, surveillance team donga, uamangming aganrikemina hospital-ona i·bana nanga. Hospital-ona ra·bani ja·man treatment ka·enga, da·oba patient-rang donga. Indiba ua patient-rangba mitamde progress ong·a, critical ong·a. Critical ong·jokode, ia rang·sitanio neng·nikaniko man·giparang. Maina ia an·chingni rang·sitani, an·chingni lungs gita rang·sito, ia COVID-19-ni dingtangmancha ra·bibatgipa, maiba indake nang·ni symptom ong·atgipade ua an·chi tin·katgipa donga aro. Ua an·chirang tin·kajokode ua lungs-ona i·anggipa chonchongipa an·chini ja·dilrang, iarang block ong·a. Unode rang·sina neng·jok. Uno mitingo dingtangmancha critical care-ko nanga. Unosa ua ventilator-ko chakpekna nanga. Unasa ventilator-rangko ra·e gimik civil hospital-rangna on·aniko dakaha. Shillong Civil Hospital-na agrede COVID hospital donggipao ia ICU donggipa ba ventilator chatekgiparangko da·onaba jakkalna man·kuja. Maina mandeko train ka·gipan dongja. An·chingni Tura Civil Hospital-oba dongja. Uni gimin maiba ka·e critical ong·a ong·ode, serious ong·a ong·ode, una ventilator-ko chatekna nanga ong·ode, uno ICU-na ra·angna nanga ong·ode, unode doctor-rangara chu·onga gita silchidari chu·onggija dakgrikna i·anga gita dakenga. Uni gimin ia doctor-rangko, an·chingni frontline worker-rangko, an·chingni hospital-rangko chu·onga gita ia virus-ming dakgrikna silchidariko on·na nanga. Ia silchidaria ong·jok ICU, namgipa ICU aro oxygen supply uninterrupted, power supply uninterrupted, aro unbaksana ia ICU-ko operate ka·na train ong·gimin mandeko nanga. Da·ode dongja. Williamnagaroba dongja, Turaoba dongja, Ampatioba dongja, Resoba dongja, Baghmaraba dongja, Garo Hills gimikon dongja. De dongjaode, ia patient serious ong·ode mai dake? Doctor-rang, aiao, tangatnade nanggen nimna, refer ka·na nanggen, jeon ia critical care, ICU donga, jeon manpower donga, uko operate ka·na. Uko watnara ambulance-ko nanggen. Da·ode ia ambulance-ko nijok, anga mija Garo Hills gimikniko nienga. Ia ambulance-o basic life saving support equipment ba advanced life support equipment dongna nanga. Dongja. Uni gimin, Ia serious ong·gipa patient-ko, jenan high flow oxygen-ko on·e donenga, iko ia ordinary ambulance-o watatode ramon siaigen. An·chingde da·ode sepang batgipade Shillongsa. Shillongde bilongen chel·a. Mija Turani patient saksako, serious ong·ako, Shillongchina refer ka·a. Uni giminsa anga ja·mano sandianiko dakjok. Ia mandeko sagipako critical ong·ode Turaoniko Shillongona watata ramram katta ong·ja. What has compelled the civil hospital Tura to refer the patient to Shillong? One, ICU operational ong·jani gimin. ICU-ko operate ka·na manderang trained manpower dongjani gimin. Uni gimin immediately trained manpower-ko an·chingni Tura, Williamnagarona deploy ka·na nanggen. Aro training-na watatapna nanggen. Da·o jerangkon an·ching watatna nanga iarangko da·onin dakjaode, ambinoba pandemic-de matchotkujane, pandemic-de matchotkuja. Da·o ia second wave, third wave man·a dipat an·ching champengna, indiba maiba ka·e third wave ong·ode, una ready ka·na nanggen. Ia gimikko ready ka·na. Ambulance, immediately an·chingna ambulance ua advanced life support equipment baksa donggipako on·na nanggen. Maina inoni chel·achi watatani kattade ramram ong·ja. Sakantini janggiko an·ching namatna man·genkon inesa hospital-rangona rimbani gimin. Ia doctor-rangba sanani ja·mano mandeni janggiko tangatna man·jajokode bilongen frustrated ong·a. Anga an·tangba skango practice ka·mitingo, angni doctor Jikjako ka·mitingo epidemic ong·a. Acute gastroenteritis. Cholera-de ong·ja, indiba acute gastroenteritis, mande bang·en sia. Uno anga sanmitingon, sanabade IV on·na skangan shock condition ong·emna, bateba sakko jol jol IV on·enga jokona. Saniba vein-rangde collapse ong·jok. Sister-rang su·enga, bateba sak sister-rang side-o, hospital-chi ra·na man·ja. Songon treatment ka·a, uno mikkango bateba sak patient siode tension ong·a, gisik duk ong·a. Psychologically chingna doctor-rangna bilongen impact ong·a. Ini giminsa, doctor must be able to save lives whenever patients are brought to hospital. Ua chu·onga gita silchidare dongna nanga. Name kakket ong·e kam ka·na sikoba, ia silchidare chu·ongjade. Bobilming dakgrikonganode, na·a silchidare chu·onga chu·ongja iko nichengna nanggen. Silchidare chu·onggija, guli donggija dakgrikna watatode guli cha·e sitokgen mo. Ini giminsa, ia gimikko da·o niani ja·mano, district level-o DC-ara an·chingni Disaster Management Act-o pangchake, is the chairman of the District Disaster Management Authority. Ia gimikko nigrikemna bisong aro state-na watatgen, aro state level-o uan State Level Disaster Management Authority donga. Uani, ua niamo pangchake aganrikanirangko dake, ia gimikko chu·sokatna kamko ka·na ja·ku de·anirangko dakenga. Ino gimikni bakrimaniko nanggen. Anga da·o discuss ka·ani indake nika. An·chingo bang·a biapon sabarang ia symptom-ko man·e donga gita nikenga. Indiba testing-na i·bana gongtokjaenga. Testing-na i·bachina, testing-na i·baemna, an·tangni ka·sagimin jik dedrang baksa melimna, saoba positive ong·ode an·tangtangko man·a dipat self isolate ka·emna, nokni gipin member-rangna batjachina. Maina uni batrurangode saksani biapo sakching saode, an·chingna dingtangmancha maiba ka·e saksa sakgni serious ong·ode problem ong·gen aro uasan ong·ja. Ia virus bitip gital gital man·ode virus-de mutate ong·enga. Virus mutate ong·a mane virus an·tangni maiba survival-na mutate ong·a, adapt ka·a. Jerake an·ching malaria-rangkoba nikaba mo. Ia nang·ni TB jo·ongrangkoba nika. TB jo·ongrangba, ia TB samko on·e, on·e sanani ja·mano mitamde TB samna multi-resistant drug-na resistant ong·jok. Namjajok. Maina ia TB jo·ong, ia sam satani ja·manoba, jedakode an·tangtang tanggen inemna bisongba resistant ong·na gita uan mutation ong·e. Mutation-de the continuous process in every living being. Mandeoba an·chingni cell-rang mutate ong·e. Indakemna virus-de ta·rake mutate ong·a. Badita bitip gital man·a, inditan ta·rake virus mutate ong·e. Aro mutate ong·ani ja·mano ia biapiara badita serious ong·gen an·ching agana man·ja. Ini gimin everybody should understand the challenge before us during pandemic. Pilakko anga ini gimin mol·mola, gimikan man·a dipat maiba ka·e ia sabisi ong·akone, inemna doubt ong·a ong·ode, uiatemna district surveillance team donga, DMNHO donga, ino civil hospital superintendent donga, aro district-o notify ka·gimin officer-rang donga. Uamangna uiate test ka·atemna, an·tangtangko je standard of operative procedure protocol-rangko follow ka·na nanga, treatment protocol-rangko, iarangko follow ka·emna an·ching apsan ia virus-ko contain ka·na aro ia pandemic-ko an·ching dingtangmancha, let us at least free our whole global community from this pandemic. Unigimin sir, mingsa bon·chote nang·ko mol·molna sikengacha, manderang bang·an ia vaccine-ko su·naba kentokenga aro dingtang dingtang chanchianirang donga. Ianigimin kan·dike na·a aganatna man·genma? Ia vaccine-ni gimin oe. Anga mija chingni ua state level-o chingni jinma ua sorkari baksa, opposition baksa, aro speaker-ni convene ka·gipa meeting-o, meeting ka·mitingoba saksa member uno iarangni gimin aganengachim. Da·ode ini gimin si an·ching name ma·sina nangane. Ia vaccine rokom gni donga ino. Conventional vaccine, jean an·chingni ia jo·ongko bilgriatemina tarigipa. Mo, ia jo·ongko bilgriate means weakened virus, ia instant case-ode. Attenuated virus. Bilgriatman·jok. Ia virus-de, ia bilgriatemina ia virus-ni ua genome sequence gnang, jensalo ia tikako su·atgen, vaccine-ko su·atgen. Inode an·chingna, an·chingni be·en bimangna aiao inmanpilgipa Isolni patigimin bil donga. Je jo·ong, je sabisi napoba, ino dingtangmancha an·chingni immune system-ko alert ka·gipa system donga. Uni gimin, jensalo badiaba organism, virus ong·jamaina, bacteria ong·jamaina, jensalo an·chingni be·enko attack ka·a, inode an·chingni ia immune system-o skang i·bachengemina nigipa donga. Nigen, sawa i·bajok, badia bobil i·bajok. Nimina ja·manode immune system-ko activate ka·gen. Ua cell-rangko interferons ine agana, dake dingtang dingtang ua scientific bimungrangko aganode namgni dongjawa. Uarang skanggipa first line of defense-na ua intelligence collect ka·a gita dake. Sawa mancha ia bobilara. Mai dakgipa silchidariko ra·e napaha ina gita dake aro mo. Nigode ua bisongni genetic gimikko bisongde recording ka·emina immune system-na u·iatgen, uni ja·manode antibody ong·katgen. Ian Isolni aiao inmanpilgipa an·chingni manderangna patigimin inherent immune system-ni bil ong·a. Iano pangchake ia vaccine-rangko taria, ia principle-o pangchake. Uni gimin, ia bilgrigipa virus-ko, ia virus-ni nang·ni genome sequence-o pangchakemina ia vaccinate ka·atenga. Ia vaccinate ka·atgipa virus-de iade replicate ka·na man·jajok, multiply ka·na man·jajok. Indiba, ia jo·ongni gimik information sokangemina ino mild process of infection-ko create ka·emina ia body-ni immune system-ko invoke ka·a aro mo, process whole-ko activate ka·a. Ini ja·manode ia particular jo·ongna, o, ia i·gipa sokahajokde nimina antibody ong·katsugnok. Sana skang, vaccine su·ahani gimin. Ia antibody mane ian army-rang, an·chio donggipa, ia indakgipa bobil i·bana singana nimina, ina specific antibody ong·katgen aro. Ia antibody-de ua disease particular-na dingtangmancha specific-sa. Ia jean COVID-19-na antibody ong·kata uade COVID-19-ko dakgrikgipasa ong·aigen. Ne, gipinkode dakgrikgipa ong·jawa. Jedake malaria-ko dakgrikgipa an·ching antibody donggipade uade malaria-kosan dakgrikaigen. Indake aro mo. Ini gimin ia antibody ong·katsugen. An·chingni da·o, ia India-o jekon an·ching ra·enga, Covishield vaccine. Iade virus-ni ua bilgrigipa attenuated virus-ko tariemina conventional vaccines. Indiba, a·gilsak gimikko da·ora technology-ni chasong. Ia technology-ko ra·e manderang rokommari gital gital application of knowledge by leveraging upon technology, no? Knowledge of technology. Inimina ia messenger RNA ingipa vaccine-ko bikota. Jedake an·ching Pfizer-ni vaccine mo, Moderna-ni vaccine. Iarangde messenger RNA. Messenger RNA-de jo·ongoniko bilgriatemina tarigipa vaccine ong·ja. Ne. Iade completely nanotechnology-ko jakkalemina. Ia an·chingni be·enonan information watatenga. Information watate an·chingni immune system-na agansugen aro. Messenger mo. Iade a·gatini messenger hai aingjokne. Ne, a·gatini messenger. Virus-ba ong·ja, organism-ba ong·ja. Indiba maina, iade nanotechnology-ko jakkale, an·chingni science of computer ua gimik knowledge-ko apply ka·esa iakode dakenga. Uni gimin, iangemina, an·chingni body immune system jekon Isol tariachim. Igipana iange agangen, ian dakgipa genome sequence gnanggipa virus napnapengane. Ini gimin nong ina antibody tarisubo ine agangipa aro messenger. Iade completely out of box technology-ko jakkale tarigipa vaccine-sa. Uni gimin bang·en debate ong·enga aro. Ia messenger RNA ingipade, nang·ni jedake an·ching mobile-rango an·ching gital gital apps-rangko an·ching download ka·aba mo. Ua indake dakeminan uan somehow or other, uade nang·na dictate ka·engjokmo, nang·ni mobile-ko dictate ka·gen. Ian apsan dake ia immune system-ko dictate ka·gipa messenger RNA vaccine. Ini gimin bang·bea debate-rang ong·enga. Ia mandeni natural immune system-ko maina ia messenger RNA-rangko jakkalemina mandeni natural immune system-ko suppress ka·naba donga ingipa debate-rang ong·enga. Unigimin that's a matter of debate. Iko ka·nade bang·en somoi nanggen, iko explain ka·nade. Unigimin don't get mixed up. Mix up ong·na nangja. An·chingni ia Covishield-de attenuated virus, weakened virus which cannot replicate. Very separate. Indiba iara vaccine-on ia jo·ongni maiba genome sequence-ko jakkalesa tariatguna. Unigimin uno mai dakgipa disease-ni behavior-rang donga, un titide donga. Unigimin minor variation based on individuals. Gimik vaccine-on dongane. Out of 1 million doses, an·ching sak million 1 vaccine ra·ani gisepo saoba saobade maiba minor indake nang·ni side effect-rangko feel ka·gen. Saobade sa·dikbatgen, saobade ripomgen, saobade alam alam fever-ba ong·gen. Uandaken apsan daken gimik samnane. Jedake an·ching antibiotic-ko su·oba, samrangko su·oba, uno sea dongamo. Uno caution ingipako na·song nibo. Jedake penicillin group-ode, penicillin group-na hypersensitivity donga ong·ode, ia samko su·nabe nemna. Aro su·na skangan nanga nangjarangko, nang·ni maiba kai hypersensitivity reaction ong·ode, iko counter ka·na samrangko donmaniha dakenga, ne? Unigimin vaccine-ko su·oba, je vaccine-ba, individual variation in terms of tolerance will always be there for any vaccine, whether Covishield, whether ua nang·ni gimik vaccine, chengo an·ching ua nang·ni gipin gipin vaccine-rangkoba ra·angako nikjok. The global community has successfully used vaccine to prevent recurrence of disease and in fight against any communicable disease. Uarangde itihasik mo. Unigimin manderang ia dingtang dingtang dakgipa vaccine-rangko a·gilsak gimiko competition ka·gita dake tariani giminsa ia confusion ong·enga. I would have desired that the whole global community should have come together, pull in the resources together and work on collectively to have one vaccine. Unode ia confusion dongjamachim. Da·ode vaccine-an bang·dugajok. Ia messenger RNA ingipa vaccine-rangnade kennaba nanga maina messenger RNA vaccine-chi nang·ni genetic-ko manipulate ka·emna, nang·na order on·na man·ode, indake dakbo, indake dakbo, indake daksubo ine agana man·ode, dingtang dingtang direction-ko on·naba ino, ua messenger RNA-ko chipchapatemna injection chu·atode danger ong·a. Unigimin, it is debatable. Anga an·tangde messenger RNA-kode ra·jawa. Ne?